Alu ni ya, oro aswk nukya. Iko mo aphung. Oh mayo. Chwng amswrok banchiri je mano. Jaga naithokmani. Hima jaga. Photoshoot khaina kha oro. Naithokmani naile. Usakai? Tamo call khaima call bo habya hwnkha. A sir bo call khai de manjak ang tokha jani. Tai se tei kaisa poja bo tubujak, koita poja twi tongkha nwng tini. Lengya pho, mayo. Ma kubun ta, tam tor sabas. Oi, koros khaina belai na. Oro khainai, oro khotol khotol kwbangma wngkha khaijak. Aro bisingo khumbaijak tongo. Nahari, oro se, a church, a bwsa khumpai rwmani oro. Ha? Pap da? Pap da, a khaitaro. Hingkha, oro sok paijak naidi. Lambathor Fish Seed Center. Mayo motor mani pa o rung bo tonijak ti yang thango. Ee, amo khotol khotol khaijak bwlasa. A pukur no nung nana. Bo oro a mang swng na le ko kuri tongmaio. Huh? O bukcha siko bwlasa. Bukcha mang siko oro. Bukcha mang. Oro bo da to? O ma. Hwnkhe chwngno je rohorna hwnmani amswkno. Amswk da, wng? Amswk da hetaro. O duniya, oro aswk nukya. Oi, komo aphung. O mayo. Chwng amswrok banchiri je mano. Oro le banchiri mangla. Omo khe pabda tei pabda, a pabda. Banchiri de mana, banchiri bo. Je twlangnai banchiri de mana. Bwswk a tor nukha na bwle, o amayo. Abono chwng bahai banchiri mano ne. Banchiri de mana ano. Banchiri de mana baisa. Wana sukha. Jaga naithokmani. Hima jaga. Photoshoot khaina kha oro. Naithokmani naile. Fishery office no chwng oro tini bwsa naphaina hinwi halaimani. Charge khaina, ongkok khaina bagwi. Nursery khaina bagwi. Direct office o hai naphilai ta. Lengtok khe ho ho chwng tong sio. O ma. Ko. Phailaijak di. Phaidi, phaidi. এরপরে হেডকোয়ার্টার, এরপরে আরএফবিএফআর, এটা কিন্তু বিশাল। বিশাল বড়। মাঝে হ্যাচারি আছে। এরপরে হ্যাচারি আছে। ফিশ ল্যাব আছে। Fish feed technology, fish feed lab আছে, ল্যাব আছে। Nukjago, kisa kisa. এটা নিয়ে মোটামুটি পরিচিত মোটামুটি প্রায়।